To'o agora Ministériu Públiku sei kontinua halo hela investigasaun ba kazu ró Haksolok. Ligadu ho kazu ró Haksolok, sosiedade sivíl kritika maka'as autoridade judisiál sira, tanba prosesu investigasaun ba kazu ró Haksolok ne'e la'o kleur liu no to'o agora seidauk finaliza. Hatán ba kestaun ne'e, Prokuradór Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, Ministériu Públiku la'ós nonook, maibé esforsu hela hodi rekolla faktu sira hodi kontinua halo investigasaun. Iha faze de investigasaun, iha faze de investigasaun, la'ós namatan, ema barak, prontu, ha'u mós komprende, ema barak lamenta tebes kestaun ró Haksolok, maibé kazu ida-ne'e iha faze de investigasaun, iha faze de investigasaun, rekolla dokumentus, buat sira-ne'e. Tuir nia tramitasaun ne'ebé mak iha. Antes ne'e iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, no to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste, maibé iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Ho akordu ne'e atualmente Timor-Leste mak sai maiór kriadór ba estaleiru ne'e, ho reprezentasaun pursentu 95, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta pursentu 5. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi Jornal de Negócios husi Portugal, oitavu governu konstitusionál halo ona transferénsia ho valór euro tokon 13.3. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.